bakal ngasih tau kalian tutorial gimana caranya ngedownload sound effect yang pastinya bebas copyright, guys. Dan aku juga bakal ngasih tau kalian gimana caranya mengcut dan memisahkan sound effect menjadi satu persatu, guys. Karena pada waktu kalian ngedownload sound effect yang pastinya masih banyak kan sound effectnya. Dan aku bakal kasih tau kalian gimana caranya memisahkan sound effect menjadi satu persatu. Dan juga kali ini aku bakal kasih tau kalian gimana caranya menambahkan sound effect ke dalam video yang kalian akan edit, guys. Nah, yang mau tahu caranya, stay tune terus ya di video ini. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke teman-teman, kita mulai aja tutorialnya. Di bawah santai ya. Nah, sekarang kita ke menu. Kalian cari di HP kalian aplikasi YouTube. Nah, kalau kalian udah nemu, buka aja. Ketik kata kuncinya sound effect. Nah, di sini kan ada banyak nih, guys. Kalian scroll aja ke bawah. Lihat aja dulu, teman-teman. Tuh kan ada banyak. Nah, karena di awal video aku udah ngomong ke kalian, aku bakal ngasih tahu ke kalian sound effect yang bebas copyright. Nah, di sini ada salah satu yang aku bakal saran ke kalian. Sound effect yang bebas copyright pastinya, guys. Nah, aku saran ke kalian untuk ngedownload sound effect dari Kairuna Adelina. Sorry ya kalau aku salah nyebut namanya. Nah, ini nih yang ada thumbnail warna pink gitu, guys. Nah, kalian download aja. Ada titik 3, kalian tekan aja. Terus bagikan, salin linknya. Nah, kalau udah kayak gini, dia udah kesalin linknya, guys. Di bawah ada tulisan disalin. Nah, sekarang kita ke menu, lalu kita cari browser. Terserah kalian mau pakai apa, Chrome, Google, atau apa saja. Dan di sini aku pakai Google biasa aja. Ketik kata kuncinya YouTube Downloader. Nah, kalau udah, kita pilih yang kedua ya, guys. Nah, yang ada tulisan YouTube Converter and Downloader. Aduh, aku nggak bisa bahasa Inggris. Jadi kalau nggak bisa lihat aja di situ. Kalian pilih aja yang kedua. Nah, di sini kalian harus pas linknya ya, guys. Nah, kalian pas dulu linknya, teman-teman. Nah, kalau udah, di sini kan kita mau download sound effect. Jadi ini masih berbentuk video, guys. Jadi kita bakal ubah ke musik MP3 ya, di sebelah kirinya. Nah, kalau udah, tekan start aja, guys. Nah, dia lagi proses untuk mau ngedownload. Bentar ya, guys. Nah, kalau udah, langsung aja tekan download di sebelah kiri. Oh, ada warna birunya itu, guys. Nah, tinggal tunggu deh. Dia lagi ngedownload nih, guys. Ini nggak tahu apa. Sejenis apa ya? Oke, jadi dia udah ke download, guys. Jadi kita bakal lihat biasanya dia kesimpan di file gitu, guys. Nah, di atas sudah ada sound 20 sound effect ya, sound 20 sound effect yang kita download tadi, guys. Nah, ini dia masih kesambung, guys. Jadi aku bakal ngasih tahu kalian gimana cara misahinnya menjadi satu persatu.
Nah, untuk meng-cut atau memisahkan sound effect yang tadi kita download guys, sekarang aku saranin ke kalian untuk download dulu aplikasi pemotong lagu. Nah, di sini aplikasi yang aku saranin ke kalian yaitu editor musik potong lagu, menggabungkan nggak tahu apa selanjutnya. Itu yang bagian ketiga guys, urutan ketiga. Nah, ini dia nih guys. Nah, yang ini kalian install aja teman-teman. Tunggu sebentar ya guys. Nah, kalau udah kalian install aja. Nah, kayak gini nih tampilannya guys. Jadi karena kita mau motong lagu, kita pilih yang sebelah kiri bagian atas, pemotong MP3. Kita izinkan aja. Nah, kita cari guys sound effect yang akan kita cut tadi. Nah, udah ada tuh guys. Aplikasi ini bagus banget untuk kalian guys, karena ini mudah digunakan. Nah, kali ini aku bakal meng-cut atau memisahkan sound effect yang udah kita download tadi guys. Nah, tadi kan masih kesambung tuh. Nah, sekarang aku bakal memisahkan menjadi satu persatu. Di sebelah kanan bisa digeser kemana aja, dan di sebelah kiri juga bisa geser kemana aja, sesuai dengan selera kalian ingin cut sound effect yang mana guys. Dan di sini aku bakal meng-cut yang bunyinya punch. Nah, kita sesuaiin aja. Sorry, di sini nggak ada suaranya guys. Nah, kalau udah, di sini ada nama filenya. Kalian ubah aja menjadi file yang nama filenya yang gampang kalian ingat. Jadi pas kalian mau ngedit video, kalian mudah nemuin sound effect-nya guys. Nah, karena aku meng-cut yang sound effect-nya yang punch, jadi aku tulisan punch aja. Dan volumenya aku besarin menjadi paling tinggi 300 ya. Dan kalau udah tekan convert. Oke, sekarang kita kembali ke menu. Sekarang kita bakal masukin sound effect yang udah kita cut tadi atau yang kita udah pisahin tadi. Kita bakal masukin ke dalam video yang kita mau edit guys. Dan di sini aku bakal buka aplikasi edit video. Aku gunain Filmora Go. Nah, sekarang kita buka. Oke teman-teman, sekarang kita akan mulai editingnya. Sekarang kita tekan tanda plus yang ada di sebelah kiri. Ini kita bakal pilih objek atau video yang akan kita edit nanti. Aku pilihnya kamera. Dan di sini aku bakal ngurangin durasi videonya seperlu-perlunya aja guys. Nah, kalau udah, kita tekan tanda plus bagian kanan pojok bagian bawah. Kalau udah, kita tekan berikutnya bagian pojok kanan atas. Nah, kayak gini nih tampilannya guys. Aku bakal muter dikit. Nah, kalau udah kayak gini, kita pilih musik bagian sebelah kanan, urutan ketiga guys. Nah, kalau udah, kita tekan tanda plus yang ada di sebelah kiri pojok bagian bawah. Kalau udah kayak gini tampilannya, kita pilih perpustakaan saya, urutan yang ketiga ya guys. Nah, kalau udah, ini udah ada tampilan file punch yang aku udah edit tadi, sound effect yang udah aku edit tadi ya guys. Nah, kita tekan aja. Kalau udah, kita tekan OK bagian pojok kanan atas guys.
Nah, kalau udah kayak gini kalian bisa ngatur sendiri di bagian durasi mana di video yang kalian bakal edit, naruh sound effect yang bakal kalian taruh di video kalian, guys. Nah, kalau udah, kalian tekan OK di pojokan kanan atas, guys. Nah, aku bakal muter dikit, muter ulang ya. Nah, maaf ya guys, di sini aku nggak nimbulin suaranya, jadi kalian nyoba aja sendiri. Aku jamin ini bagus banget buat kalian. Nah, gitu dia guys caranya. Semoga bermanfaat untuk kalian. Thanks yang udah nonton. Tunggu the next video dan jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye-bye.